Paula, ready, music, DJ! Yan, kaya naman ni Marimar. Okay, thank you so much. Okay. Nagturong simple ng dulaanin. Pinakalisod ng dulaanin. Tanaw na ito pala mabili nilo. Okay, ready? Palwa. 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 Paulo. Palwa. Ano yung pamilya ka? Palwa. Palwa. Isa mo ka ba lima? Ako na. Music DJ! Yawa na yung may masaya ko eh. Ingon ko, palwa lang. Hindi mo giingon. Ako ka. Wala na kayo ibang sasabihin, palwa lang. Try na natin. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, ready? Palwa. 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 Paulo. Paula. Paula! Yes! Okay! Wala, di mo na lang kabuok eh. Oh, wala na tayo may sulti ha, palwa lang dito ha. Okay, closer naman. Ayan, ready? Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Kung saan mo yung butil sila pati pumamahal? Palwa. Si Mono. Palwa! Palwa. Kasi magaling ka, ma'am. Bigyan mo ng dalawang prize. Agad yung prize. Ayan. Kung magaling mo anong magpalwa, bibigyan mo ng dalawang prize. Okay, tanggapin mo. Anong masabi? Palwa. Anong masabi? Palwa. Okay. Ready? Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paula! Palwa. Paula! Palwa. Paulo! Palwa. Okay, ready? Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paula! Palwa. Paula! Palwa. Palwa! Ready? Saya! Paula! Paula! Okay! Kakiyot kung sayo naman mo mag-iring. Basta tampok. Okay. Ayan. Apat na lang. Palwa! Palwa! Palwa. Paulo! Paulo. Paulo! Okay. Tulungan lang ako? Tulungan lang ako? Okay. Kami na lang tatlo. Ayan na ha. Okay, ready? Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paulo! Palwa. Paula! Palwa. Palwa! Palwa. Paulo! Palwa. Paulo! Palwa. Palwa! Palwa. Okay! Ayun tatlo is winner na. Okay! Bigyan na ng dalawa-dalawa. Ayan. Okay!